Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтарыл мӕй йеддӕмӕ нӕ цыд, афтӕмӕй йӕм дохтыртӕ зӕрдӕниз рабӕрӕг кодтой. Сиданты-Дыгъуызты Артур у фынддӕсаздзыд лӕппу. Баййӕфта цалдӕр зын операцийы, фӕлӕ уӕддӕр низ нӕ сӕтты. Йӕ уавӕр ӕвзӕрӕй ӕвзӕрдӕр кӕны. Германийы клиникӕтӕй иуы бинонтӕн ныфс бавӕрдтой баххуыс кӕнынӕй, фӕлӕ лӕппуйы ныййарджыты авналӕнтӕ цыбыр сты, сӕ хъӕбулы сдзӕбӕх кӕнынмӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Сӕ ныфс дарынц зӕрдӕхӕлар ӕмӕ адӕмы рис чи мбары, ахӕм хӕрзгӕнджытыл. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Это мой друг косой. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг хостӕ бануазын ӕмӕ туджы туаггуыр сбарын. Афтӕ йӕ алы райсом дӕр райдайы Сиданты Артурӕн. Арӕх фӕкӕсы йе мгӕртты фӕдыл скъоламӕ куы фӕцӕуынц, уӕд. Йе стырдӕр бӕллиц семӕ тагъд рӕстӕджы бамбал уӕвын. Уӕдӕ футболӕй дӕр бӕргӕ ахъазид, фӕлӕ, хъыгагӕн, лӕппуйӕн йӕ гӕнӕнтӕ цыбыр сты низы аххосӕй. Йӕ райгуырдӕй йыл мӕй куы сӕххӕст, уӕд ӕм дохтыртӕ рабӕрӕг кодтой зӕрдӕйы низ. Он с рождения у нас такой. Когда он родился, нас экстренно, нам надо было экстренно поехать в Москву. То есть мы за 2 недели оформили все, документы по квоте. Поехали в Москву и в месяц его прооперировали в Москве в Бакулевском центре, где был очень тяжелый он был, мы с реаниматологами все вылетели. Но прооперировали, а потом, когда обратно ездили, ему стало очень плохо на самолете. Самолетом уже без врачей нам сказали. И он у нас практически уже не дышал, и месяц были в больнице в коме. Нам все время говорили, подождем, еще не надо делать, подрастет. В итоге, когда нам было 3 годика, по-моему, ну точно не помню уже, тогда нам сказали, что высокий риск для жизни ребенка, мы не будем вас оперировать, и езжайте домой, и когда вам станет плохо, приедете. В ответ я им сказала, что такого тяжелого ребенка, вы думаете, с Осетии поездом я успею? Артуры мад Ванда йӕ хорз хъуыды кӕны Мӕскуыйы клиникӕйы хирург не мзӕххон Хуыгаты Зазайы амындмӕ гӕсгӕ лӕппуйы гӕххӕттытӕ Германимӕ куыд арвыста, уый. Сӕ амондӕн афӕдзы рдӕгмӕ фӕсарӕйнаг специалисттӕ сразы сты Артурӕн операци скӕныныл. Лӕппуйыл ныр цӕуы 15 азы. Уӕдӕй абонмӕ баййӕфта цыппар операцийы. Фӕлӕ бонӕй-бонмӕ Артуры уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Бывает даже, вот, допустим, он мы на третьем этаже спустился и поднялся, я мерю сатурацию уже 69-68 бывает. А в покое даже вот бывает, вот, например, позавчера, вот просто в покое мерили, и было 79. Ему плохо было, он задыхался, я позвонила врачу, и он говорит, увеличьте дозу, и потихоньку потом пришел он в себя. То есть вот такая ситуация у нас. Йӕ зӕрдӕйы низ лӕппуйӕн бахъыгдардта йӕ астӕуыстӕг дӕр. Дохтыртӕ йын рафыстой сӕрмагонд гӕрз, фӕлӕ йӕ йе уӕлӕ куы скӕны, уӕд хуыдуг кӕнын райдайы. Операцийӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы, уыдон бинонтӕм не сты. Сейчас у него, надеемся, будет последняя операция, после которой, дай бог, он поправится, сможет пойти в школу, развиваться, жить полноценной жизнью. Призываем всех жителей нашей республики, нашей большой страны оказать помощь Артуру. 84 502 евройы. Ныридӕгӕн уал бантыст 13 000 евройы сӕмбырд кӕнын. Бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы бархионтӕ. Артурӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у банчы хыгъды реквизиттӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ арвитын. Уыимӕ ма телефон ӕрвыстаджы руаджы «Добро 15» цыбыр номырмӕ 8522. Ӕрвыстаджы аргъ 85 сомы. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.